Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg na, hnub no nyob xwb ces los muab cov tshuaj tso qaib no pav ua pob cia tau rau qaib noj na. Ntau ntau kawg nkaus li no, ib phiab puv nkaus li no thiab. Tsis tas li ntawd los peb tseem muaj tus ntxhais los ua dej qab zib rau peb haus thiab na. Tsom nws tso seb hluas nkauj koj dab tsi os? Ua dej los? Ua no ces ua los kuv haus ib khob na, kuv tsis haus qab zib os. Tsis tas li ntawd no los yuav los mus saib. Wow, muaj dab tsi thiab? Toob nyam kooj. Toob nyam kooj na, vib thim pas rau pas des li no na. Zoo li kuj tsis ntau tab sis kuj ntau yam kawg. Suav tsis tshua txheeb thiab. Ces tsis tas li ntawd los yuav los saib tus niam leej ntxhais na no ua dab tsi, me niam leej ntxhais? Os, yuav qhwv yoj pes kib na. Ub, ntxim qab tiag tiag li os, no no lawv tseem hau ib co qaib tso tshuaj rau hauv no. Muaj ntau yam na, yog leej twg xav tuaj kawm ua zaub mov ces tuaj tau na, rau qhov no ces peb qhov chaw qhia ua zaub mov na. Yuav rov qab los saib cov qab qab tim no. Wow, ntxim qab tiag tiag li os, nqhis cov no na. ອັນນີ້ຄື ກົວເຈາະ ພິກແດງ ຫົວບົວໃຫຍ່ ຫົວປອກດອກລໍ na yom, hais lus Nplog tsis meej xwb hais. Ces zaub tsi a? ຜັດຜົງກະຫຼີ່ os, no ເມນູຜັດຜົງກະຫຼີ່. ເມນູຜັດຜົງກະຫຼີ່ xav hais puas yog li os. Qhov no ces yog nab kas thib na, mas leej na, luag tsam. Tsis tas li ntawd los kuj tseem muaj ib co txuj lom txuj lus tom no thiab na. Tsis tas li ntawd tus ua dab tsi los muaj tag nrho li ces muab thaij rau saib thiab. Ua ib qho kwv yam qhaj tsis ib yam kws qhaj tsis tau kiag ces yog qhaub poob no ne. Wow, ntxim qab tiag tiag, cov qhaub poob no yog qhaub poob, qhaub poob ntawd, qhaub poob ci ci. Tsis tas ntawd yuav qhia dab tsi nej saib thiab. Wow, ອັນນີ້ຄືອະໄລ no yog dab tsi? Ntxim qab tiag tiag li lawm. Kuv qab nyuag khiav. Tsis tas ntawd los tseem tshuav dab tsi thiab? Tshuav cov nyob hauv qab no. Ua, tshuav kua qhaub poob no na. Kua qhaub poob nto rau nto nej saib thiab tias ntxim qab npaum cas. Zoo li no na, tej thooj ntshav mas tsis loj li os, me me xwb os. Ntxim qab tiag tiag na. Ib tsoom phooj ywg leej twg ho nyiam ua zaub mov noj no los txhob siab deb na, tuaj na, tuaj kawm no peb noj tau na. Ces maj na, ib pliag saum no peb yuav los saib seb ua dab tsi dab tsi no no ces peb thiaj pom ua ke na. No na, peb mas muaj neeg txhij txhij li os, tus ua li cas los muaj tag na. Tus tshem tshuaj tso qaib los muaj, tus ua zaub los muaj, tus ua mov muaj, tus ntxuav tais diav los muaj na. Peb mas ua nyob tsis taus li os lawm, nrhiav hauj lwm ua ib hnub ib hnub. No na, ob tug ntxuav tais diav na. Tais diav mas ntau ntau li na. Ob tug no yog ob tug ntxuav tais diav no na. Pom tus kiag na. Los saib tus hluas nkauj no los mus ua zaub noj na. Sexy tiag tiag, lub duav ces ib khawm tes na. Sexy tiag tiag. Qab tiag tiag. No na, ua tau naj tas zoo li no na, lub plhu lub zej lub muag ua tau zoo li no na. Zoo kiag ib yam tus ntxim qab kag ib yam tus twb neeg ua ne. Tus neeg ua los yeej ntxim qab. Cia li ces thaij tus tib neeg teb mam li thaij rau cov no. Lawv puas noj li peb ua mas, peb ua lawv tsis xis ne. yog koj lam peb lawm na. Ua li ntawd mas es lawv yuav ua hnub twg os? Ua los na, ua los li no na. Ua tiav ces los noj laj nyuj ces los noj dab tsi no, dab tsi no, phas phoom ka li, phas koob phoom ka li. Tsaus tau ntuj. Noj tiag tom no mas es kuv ntsia es kuv thaij neb noj mas. No noj tau ntxim qab tiag tiag li os.